Ma bóle minaijja re. Hé, minaijja asé toratte. Kiyólla añára dódde. Ó bái Nur Kamal bái, añára eçé wacé diriccá. Ó bái Nur Kamal bái, añára 200 maincóre eçé félai di diya. Ó bái Nur Kamal bái, ma bóle minaijja jiya tuáñr. Hoçé giyói hoó na? Añárar koum eçé BTR gudam gólai ne, mane ki, hattá de sóiya, añárar koum na. Tui tor koumolla moribi de zani ai. Noaháli feni gori, mori zabi goi tui. E Nur Kamal bái, tuáñre mana gorí de. Tui Noaháli Kumila fenir mazé flat óiye de eçé, jinis ógaira kissú saájjo goijjé de, inor kúñça dór abar. Tuñí kúñça no diyó, Mahbul Alom Minare eén gorér, oón gorér. Mahbul Alom Minare tó zará diyé Rohingya ókkole fatáiye de. Zattú zaré gonla taré fatáiye. 1000 thiañ mazé 900 thiañ íte háiyoré 100 thiañ douk. Yían hotá tottú hoó noforé, tuiyó éilla maru. Oinno manúice hoóibo. Zattú hoó foré, zará diyé ítara hoói aibó. Tuñí nohoiyó. Jiníc yían gom noó. Buijjó né? Tuáñre hoóidde Indiar Nur Kamal bái zibá asó íbaré hoóidde. Cúndor gorí manúice deí fare fán gorí ki goijjó? Haz goró platformor mazé. Buijjó né? Tuáñre yó íbattú etek gorá noforé, íbaré yó tuáñttú etek gorá noforé. Ezzonore ezzon etek goillé montor hotá neeli aiyé. Neeli ailé yó koumottú gom lagedde, zar thiañ te ededde. Zattú mone nohoibó íte nodibó, mone hoóde íte dibó. Eçé social mediar mazé barabari gorí Rohingya ókkolóre hostot nofélaiyó. Hotá buzí faijjó né? Tuñí añáre loi video bano mone hoilé. Ki hoó foredde yían añár loi sórasóri tuñí añár loi bazo. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añár Rohingya báiyain ókkol, dustó hábab ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, hár tokkar ulamaye keram ókkol, fottí ezzon bála asó bóli acá gorí, alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké, hás gorí. Aññí aziya uggúa báiyoré target gorí hotá hoiyúm, ze bái néki Mastor Nur Kamal eriya Indiyar mazé zibá táke. Ó bái, tuáñlla honódin video no banai, aziya onoré hoitó mone hoór. One asó de Indiyar mazé. Ma bóle minaijja re. Añára táki de minaijja asó toratte. Kiyólla añára dódde. Ó bái Nur Kamal bái, añára eçé wacé diriccá. Ó bái Nur Kamal bái, añára 200 maincóre eçé félai di diya. Ó bái Nur Kamal bái, añára basó na. Añí ki basaitam? Tuáñra bái basaitam né? Tuáñra lidar, lidar minaijja re hoó na. Añáre message no diyé re, inor sombonde añáre message no diba. Añí kessú no. Hé, duk kin goitte añára gorí, nam gin fati minaijja fa. Hé, aziya asé, aziya motto hoçé zaibo saiyó. Zettó niki mas zomibo, hétto zap maribo goi de. Fottek zon, fottek zone sinna attin. Ó de dukko sukko hosto gorí hon táite bái, dukko goille táite bái mone lagiba. One Facebook, YouTube or mazé thiañ hamor, koumoré faida dahái dahái, koumor faida dahái dahái. Tóile one ekkán bálai goró de, yíanor focónca goró one. Onottú bálai goittó mone nohoilé nogoríban de. One focónca gorí, ar ezzonor target gorí nogoríban. Maábul Alom Minaroré thiañ zattú dito mone hoiyé, íte thiañ diyé. Dito mone nohó de íte node. Tó tuáñttú ké edún tension óiye? Tuáñttú fura Rohingyar, tuñí uggúa fura Rohingyar lidar dóilla gorí hotá hoór. Éilla gorí hotá nohoiyó. Añárar Rohingya báiyain zará asé, ítarallá bóli ki asé? Onor foti bálobacá asé, muhábbot asé, onoré doiya goré, one hár uggúa gorib gondar sáaijjo goró de yían fottí ekzone zane. Zano de íin honó tuáñr góttu doó de noó, tuñí doó de noó. Íin de de Rohingya koum ókkolé nizor maa bóinain ókkolóre sáaijjo goré, tuáñr andarottú, tuáñr fokkóttu foóñsa de. Tó tuñí nize dofán gorí gorí nizor focónca goró, nizor taarif goró, aññí di de, aññí eén gorí de, aññí oón gorí de. Yían gorí nofaré, nizor taarif nogoijjó. Tuñí zodi ke eçé social mediar mazé hoziya bazailé, tuñí uggúa Rohingya, Maábul Alom Minar hoódde Bangladecí. Tó íbaye, íba loi edde onoloi hoziya goré de, íin saite saite añárar koum dorbodor ói zargói. Goró na, 100 lodo, ínti 30 thiañ dilé yó 70 thiañ tuáñrar feçot góle de añára zani. Goró na. Ezzon loi ezzon báke no bonilé hoijja di félo. Toi jiníc yián félai di félo goi. Rohingya koumoré suk ban no diyó ar. Buijjó né? Tuñí zintí loiyóre diba do, tuñí ziín goríba goró, tuáñre honíkiye badá no dibó. Tóile ar tuñí yó badá no diyó. Kiyá? Tuáñra tuáñra no bono de ínti hotá baári zagói de. Tuáñra táite boroi fatar mazé añçi zogói, fore de bot fatar mazé yó no añçó. Buijjó né? Tóile koumor bútore fítana bazái no diyó. Arekkán hotá, Fenir mazé, Nuahálir mazé faní ban uiththé dé eçé. Rohingya koume ítararé dorot goríyoré, añáráre ekdin ítara ki goijjé dé yíanolla. Añáráre ítara ekdin zehón loizai loizai suñra óite loiyóre, suñra, mori, sonabut, thiañ, foicá, éilla zai zai ítara añáráre hélp goijjíl dé yíanolla, añára Rohingya koum ókkole ítararé Nuaháli Fenir mazé flat óiye dé eçé dibolla añára diyí dé. Thiañ foicá zaá diya foré. Bollokottú soil fare, ze honó jiníc ogaira. Ítararé añára diyí dé. Toi fottí hotár mazé yían hoódde yían social media. Social media platformor mazé hár ekkán jiníc ítara buzé, ítara hoói fare. Nuahálir mazé, Kumilar mazé, Dhákar mazé ítara añára Rohingya báca buzédde no né ehón. Tóile tuñí dibá dé abar yíanor kúñça dóde, tuñí Rohingyar fokkóttu dibá dé abar tuñí ki ói zogói? Ibá yían no goijjón. Dibá dé abar yían no goijjón. Kiyá hoói faro né?